So yuh nuh have no spooky inna yuh life? Did. But him still come round every now and then. But yuh seh him a come round back? Oh, so him a look body good good. A mi fi tell yuh, him have him chance and him fumble wid it. So guess what? Him haffi go work fi it. Vicious is back. Jeez. Yuh never did a go done unless yuh come back. Come gi mi one a mi special. Not too soon, man. Trouble. Girl, mi agree wid yuh. Yuh all see dat one deh? Mi haffi suit him out, 'cause guess what? Him have a bartender gyal weh a flirt wid him, yuh know. Girl, mi a tell yuh dis. And come like seh him waan lean on di gyal pon him. Oh, yuh a seh Vicious a gyal it? Yeah, so yuh never know dat? Sell mi one a dem large smoothie, di strawberry flavor. Wah unu a talk bout? Nothing. Mi just a tell her seh I'm a don and she a order one smoothie. Yeah, one smoothie. Strawberry. So tell mi something, Miss Brissett, yuh come fi buy at di juice bar? Mek mi tell yuh wah mi nuh like fi drink. But a drink a strawberry smoothie. Yeah, Bubbles, mi order one already, yuh know, but mi want a next one. Mi want one berry berry. Can I get it? Yuh see wah a gwaan? Get him back dis and some chicken, bro. Yuh see mi? Mi waan kick off back di farm. Mek sense, bredda. Now is the time, yuh know. Yuh see di rest a gwaan di hurricane, bredda? No joke. I waan tell yuh seh wi haffi go down so go help plant up down a west yah now too. Fi real. Yuh know, mi plan fi mek a drive go down deh, bredda. Mi waan bring something go gi di farmer dem, yuh see mi? Some whole heap a sucker and seed and dem ting deh. Just mek mi know when yuh ready fi move, so mi can mek dat trip deh too, yeah? So wait till it cool off, yuh see it? Nuff people a go deh side right now, yuh know. So, bredda, a Marissa a run off di restaurant, yuh know? Fi di most part. Still circle out deh still, yuh see it? But a she a go and supervise now. Yuh a real girl, yuh know. Realest. Bwoy, mi haffi give thanks to her, mi nah lie. Yes, I. Alright, that's so. Dawg, yuh nah gwaan good, yuh know. Wah unu a deal wid? Reach God. Dat one deh fi a forward still. I waan tell yuh seh road did stay away, mi God. It is, a man a move like wi under premium, so. Man a hang up phone pon mi, man, sir. Bwoy, mi nah lie, one a di time mi did a meds di man dem still, yuh see mi? But mi all a reason wid Miss Brissett and whisper, yuh know. Yuh know seh never overcall dem. Miss Brissett dem did mek di decision, bro. Yuh shoulda know seh wi wouldn't lef yuh out a sitten like dat. Dat mi a pray. Mi couldn't over so unu nuh link mi, bro. But mi know now, yuh see mi? And one ting yuh haffi know, yuh know. Yuh hot-head behavior haffi stop, yuh know. Mi a change still, yuh know, bredda. Slowly but surely, yuh see mi? Yuh see, from mi start di business, everything different now, yuh see mi? Yeah, but a di past ting dem forward back and haunt wi. Real youth. And dat reach mi, yuh know, bredda. But yuh see, wi nuh perfect, but wi haffi learn. All a wi haffi learn from wi mistake. Learn from dem one yah, fam. 'Cause yuh past can mash up yuh future, yuh see mi? Yo, A one ting wi haffi look pon still, yuh know. Bissette and Whisper dem rate wi, yuh know. Dem never haffi deal wid wi pon di level, yuh know. Exactly, bredda. If dem never trust wi, dem wouldn't gi wi di assignment deh. A true, man. Cause dem coulda get inna trouble if nothing go wrong. That's why wi couldn't even let dem down. See, pray. Whole heap a chance wi get still, yuh know. Wi coulda all inna lock up yah now. Never lie. Amount a problem wi gi dem. No joke, man. So, Butcher, yuh a real pastor talk weh yah now. Wah yuh a talk bout now? Mi hear, dawg. Mi hear seh yuh get vision fi preach, bad man. Well, fi trust, a some people over 14 a tell mi seh a man get inna spirit over deh. Curtis, weh yuh hear dat from? So yuh a seh, a lie di people dem a tell pon yuh? Eh, a wah gwaan? Di Holy Spirit hold Pastor Tuckers. Precious, yuh hear seh di man a walk over so wid di Bible inna ear. Repent! Yeah. Repent! I was once a sinner like you. Now I'm washed in the blood. Preach it, Pastor. Hallelujah. Pastor Tuck weh? Pastor Tuck weh go tuck off. Hallelujah. Yuh too clever, yeah. So wah yuh a go do? Put up one tent and start preach? Mi wi collect yuh offering. Yo, yuh know seh inna real life still, feel like mi waan go out deh go talk to di youth dem. That's why mi seh, right now yuh fi go set up a tent. Precious. A joke mi deh mek yah. Joke? Mi never know seh yuh tek mi serious. Wah yuh mean if mi serious? Yo, mi nah pree money still. Just feel like seh dem youth yah need teaching. Nuff ting wi can teach dem. Yeah man, mi agree wid dat. So wah yuh a pree? Probably can set up some community meeting or talk to dem. Wah yuh think? Memba seh some a dem youth yah stubborn, yuh know, bredda. Feel like wi fi mek a different approach. Like wah? Maybe a sports day vibes wid di community dem. Dat sound like a plan. Wah yuh mean? One community against another community? Mm-hmm. Dat a go breed bad vibes, bredda. Dem youth yah nuh like lose. When yuh seh nuh, Butcher, dem haffi learn how fi lose before dem know how fi win. Dem youth yah fragile, bredda. Dem tek everything personal.